tini ro ang suna bro kaisa robot office kam khai tong ando hangkai phoja garo kaisa khobor man kha mane je hekte ani burui te ko bini selarok bai athuk pisani selarok po 3 jona phaijak hangka borok phayo jaga selarok bai thuka koto ki jaka bin komui bai bin bai to hoja gi tong borok kono ek jagan support khaya konai kok selai borok kok selai konai buri bai chela bai muthuka muthuma yagla ano phun khayo hangka ano phun ti khinari tonibo borok thuman chaman rok hingga ang tarpore jole oinai phun khai ang nang phun tonika phun tonma korete bar bar khai khinari wano hingga ang abam pore jote ase je to boto buri borok bor botolan har sutong ang te kono kono sompok kono gi ani ang phun tonima bore mia hingga mia horo hingga ano mia to 27 tarik horo ano phun khai man ya gulo hingga bor ano thakate no je phun khai khapun tore bo ta minisa borok ano phun khai sawa ani bar boto ko bisiri saka ano sanale sausa buku mo sawo amane ani bihini bini busai bini bani busai bini kumuni parangke bo jagani iko pakoilong jamtela pakoilong go gani ni hik ni parangke ani bihing ni parangke toksa yawo doktor ajes ni bin kakani busajuk bini kumuni kamen kara bo bin kumuni otong haisim bena botabu bono ko kaime paro kaime angai botabu jamtela otong jak bin kumuni mungge tam saide mana bin kumuni mungka ang asal bum khemaya boni parawo je sungman engkai ni guru hlai ini jenon tani bin kumui bo joten no khop stra haini kudi khan nang bin bagai tam khanam sungta teni ni hikni bagai nang tam sanam sung ang kuno naya dabok ano mane thangka ang no bong nogo kai khamana tini thangai 28 tarik bisingo 5 taw sung thangai kai khabong nogo kai man thangai direct si ang dogolam si kafi ko ano khuk tei dikha mukhango ani mukhango khuk tei dikha khuk tei rinle sago amane ani bihini bin bai bonono tam karne maruna te khuk tei mari khago mana ang abo saimya chung no ka khama khuk ti direct risari dikhano hangka ang khuk an buma khang khuk ti risai pikha hangka ang kun saya an bihik boron chungka hangka bin ko moi goda kotoma tui phayo bo tam karne je ko bin ko moi tam ka bo godama tu na khago kun do sa sikang no bo goda to mala le mi horo chung mala le khabro bai karon kai bo an buman begai bahut pokhi hamya kok saka hangka ang te bo ang saka ang kena phai chung kena salai chung direct no mukhamukhi salai nai hingga ko mukhamukhi salai famous bro goda to saja khomokhi sajak hangka no ani buai jog ano bukha koto kison bukha no ba কিন্তু ani mukhang ro khuk dekhi ka thapra dekha koto sat bodam soton bai ka sijik bai ka ang kono tefono kono phung chaban or yak pon to saya no je obufro kamini boro kono saya dan no buito he kon saya bong kamni bor kon saya boro kon saya na ngen taw non je bumani te no khuk teri man nang borong bagai tam kok sanam su ang borong bagai kun sanam su ya ang ka problem solve usu khainam su go jate ani bihik ba ang khabinan bagai se ang kok sanam phai mo kintu ba ang ka borok khabiri na mo su ya borok te kaisa chala nai ka borok busa masa ganang pu chala kai boro randanta bihik kore bini hingga brok bong parakana no fo mane bin kumui ka hatongo bati mojano tong mane bising brok kok sa ka hangka bin kumui ke sakapo 6 potro dilai jagya bahe kai nai chungkai me abon bin kumui ke sakapo hingga yang khai jukti rijak bin kumui te masaka jukti rijak chungkai nai hinai hingga ang sakata ang bo saka jate divos pe bare sain mai ang kenok bahe kai nai bo je bin kumui no phane ni hik bai no agi wala de bo phai wala lem phayo wala lem phai mane bising te ekbar khapina bo chung thangai sinai phika ang thangai sinai khabono cái tag nang bini nin je kumui ne ta nang na je boni hik ne bagai nang ps to nang tam sanam su ang ta ps song ga khainai efer khainai nin chere khoruk su ani chere khorom tongo salam sa buri mang tongo nin mungke ani mungke susan de ma ani baba ne bungke sujomhon de nin kamingke basai bari rotiram chogri para bo ponche khlai ei basai bari posai no nin hik ne moi tam sa an muhung mungdan nilu rani de burma bin baba ne bung ke sa Bobendra de burma bung bin kamingke toksa ya para Cerni cerang ke tag ni bini ama somai tong na neng bai tong ang bai tongo ani ma bai tongo ang ha to bare kam phayo ani tini suna maran phayo nin ngai bin bo bin cerene kunu tu ya na he kun to ya bo kun nok na rong seda cerene ka sekang ko paro bizar khai puro kok salai puro bo chala ma hatona ni samane chala busa chala no khip ka bai phai ka tabok ngai to prai 3 mas ni por soli tongo bo no ko thangya tabok ngai chala ro bai mang no phone bai mang waiting karon ka bin garden se aso kai support ri tong ngai to te borok batam ufal bale tong da ni garden sati ke choli tong ngai nin cereng boklas report umur bu sumai ka ani cere masa tongo 9 bosor masa tongo 6 bosor te masa tongo 3 bosor boklas report tong cere masa ngai class 3 bor tong non to tini je bui hoka kan nang ta bong bagai nang tam lokuro nang ta kok sanam su bong kamni bon ang lokrono usung koyo jahate mohai ta ungtho je kaisani bihik busano ahe kai sika koi toni woi borok ta manai karon ke bong inu khungno sisung bahai kai wan chukai slam boi trang mana abo sisung nai nang nai bile garon kai borok kai mo kai nijini garden gese nijini cherai no nijini
busa butino haike ufal bari tin mani ang amo belake chajak liya karon hingga ba ang dabok lokorno sung koyo jahate mo haike busa butino tato ni jibono phano nai